Chapter 12. As for us, we have this large crowd of witnesses around us. So then, let us rid ourselves of everything that gets in the way and of the sin which holds on to us so tightly, and let us run with determination the race that lies before us. Let us keep our eyes fixed on Jesus, on whom our faith depends from beginning to end. He did not give up because of the cross. On the contrary, because of the joy that was waiting for him, he thought nothing of the disgrace of dying on the cross, and he is now seated at the right side of God's throne. こういうわけで、私たちもまたこのようにおびただしい証人の群れに囲まれている以上、すべての重荷や絡みつく罪をかなぐり捨てて、自分に定められている競争を忍耐強く走り抜こうではありませんか。信仰の創始者、また完成者であるイエスを見つめながら、このイエスはご自身の前にある喜びを捨て、恥をもいとわないで十字架の死を耐え忍び、神の玉座の右にお座りになったのです。Think of what he went through, how he put up with so much hatred from sinners. So do not let yourselves become discouraged and give up. For in your struggle against sin, you have not yet had to resist to the point of being killed. Have you forgotten the encouraging words which God speaks to you as His children? My child, pay attention when the Lord corrects you, and do not be discouraged when He rebukes you. あなた方が気力を失い疲れ果ててしまわないように、ご自分に対する罪人たちのこのような反抗を忍耐された方のことをよく考えなさい。あなた方はまだ罪と戦って血を流すまで抵抗したことがありません。また子供たちに対するようにあなた方に話されている次の勧告を忘れています。我が子よ、主の鍛錬を軽んじてはいけない。主から懲らしめられても力を落としてはいけない。Because the Lord corrects everyone He loves and punishes everyone He accepts as a child. Endure what you suffer as being a father's punishment. Your suffering shows that God is treating you as His children. Was there ever a child who was not punished by his father? If you are not punished, as all his children are, it means you are not real children, but bastards. なぜなら、主は愛する者を鍛え、子として受け入れる者を皆
鞭打たれるからである。あなた方はこれを鍛錬として忍耐しなさい。神はあなた方を子として取り扱っておられます。一体父から鍛えられない子があるでしょうか。もし誰もが受ける鍛錬を受けていないとすれば、それこそあなた方は諸子であって実の子ではありません。In the case of our human fathers, they punished us, we respected them. How much more, then, should we submit to our spiritual Father and live? Our human fathers punished us for a short time as it seemed right to them. But God does it for our own good, so that we may share His holiness. さらにまた私たちには鍛えてくれる肉の父があり、その父を尊敬していました。それならなおさら霊の父に服従して生きるのが当然ではないでしょうか。肉の父はしばらくの間、自分の思うままに鍛えてくれましたが、霊の父は私たちの益となるように、ご自分の神聖に預からせる目的で私たちを鍛えられるのです。When we are punished, it seems to us at the time something to make us sad, not glad. Later, however, those who have been disciplined by such punishment reap the peaceful reward of the righteous life. Lift up your tired hands then, and strengthen your trembling knees. Keep walking on straight paths, so that the lame foot may not be disabled, but instead be healed. およそ鍛錬というものは当座は喜ばしいものではなく、悲しいものと思われるのですが、後になるとそれで鍛え上げられた人々に義という平和に満ちた実を結ばせるのです。だからなえた手と弱くなった膝をまっすぐにしなさい。また足の不自由な人が踏み外すことなく、むしろ癒されるように自分の足でまっすぐな道を歩きなさい。Try to be at peace with everyone and try to live a holy life, because no one will see the Lord without it. Guard against turning back from the grace of God. Let no one become like a bitter plant that grows up and causes many troubles with its poison. Let no one become immoral or unspiritual like Esau, who for a single meal sold his rights as the older son. すべての人との平和を、また聖なる生活を追い求めなさい。聖なる生活を抜きにして誰も死を見ることはできません。神の恵みから逃れることのないように、また苦い根が現れてあなた方を悩まし、
それによって多くの人が汚れることのないように気をつけなさい。また誰であれ、ただ一杯の食べ物のために聴取の権利を譲り渡したエサウのように、みだらなものや俗悪なものとならないよう気をつけるべきです。Afterward, he wanted to receive his father's blessing, but he was turned back because he could not find any way to change what he had done, even though in tears he looked for it. You have not come as the people of Israel came to what you can feel, to Mount Sinai with its blazing fire, the darkness and the gloom, the storm, the blast of a trumpet, and the sound of a voice. When the people heard the voice, they begged not to hear another word. あなた方も知っている通り、エサウは後になって祝福を受け継ぎたいと願ったが拒絶されたからです。涙を流して求めたけれども事態を変えてもらうことができなかったのです。あなた方は手で触れることができるものや燃える火、黒い雲、暗闇、暴風、ラッパの音、さらに聞いた人々がこれ以上語ってもらいたくないと願ったような言葉の声に近づいたのではありません。Because they could not bear the order which said, if even an animal touches the mountain, it must be stoned to death. The sight was too terrifying that Moses said, I am trembling and afraid. Instead, you have come to Mount Zion and to the city of the living God, the heavenly Jerusalem with its thousands of angels. 彼らはたとえけ物でも山に触れれば石を投げつけて殺さなければならないという命令に耐えられなかったのです。またその様子があまりにも恐ろしいものだったので、モーセすら私は怯え震えていると言ったほどです。しかしあなた方が近づいたのはシオンの山、生ける神の都、天のエルサレム、無数の天使たちの祝いの集まり。You have come to the joyful gathering of God's firstborn, whose names are written in heaven. You have come to God, who is the judge of all people, and to the spirits of good people made perfect. You have come to Jesus, who arranged the new covenant, and to the sprinkled blood that promises much better things than does the blood of Abel. 天に登録されている長子たちの集会、すべての人の審判者である神、
完全なものとされた正しい人たちの霊、新しい契約の仲介者イエス、そしてアベルの血よりも立派に語る注がれた血です。Be careful then, and do not refuse to hear him who speaks. Those who refused to hear the one who gave the divine message on earth did not escape. How much less shall we escape? Then if we turn away from the one who speaks from heaven. His voice shook the earth at that time, but now he has promised, I will once more shake not only the earth, but heaven as well. あなた方は語っている方を拒むことのないように気をつけなさい。もし地上で神の御胸を告げる人を拒む者たちが罰を逃れられなかったとするなら、天から御胸を告げる方に背を向ける私たちはなおさらそうではありませんか。あの時はその御声が地を揺り動かしましたが、今は次のように約束しておられます。私はもう一度地だけではなく天をも揺り動かそう。The words once more plainly show that the created things will be shaken and removed, so that the things that cannot be shaken will remain. Let us be thankful then, because we receive a kingdom that cannot be shaken. Let us be grateful and worship God in a way that will please Him with reverence and awe, because our God is indeed a destroying fire. このもう一度は揺り動かされないものが存続するために、揺り動かされるものが作られたものとして取り除かれることを示しています。このように私たちは揺り動かされることのない御国を受けているのですから、感謝しよう。感謝の念を持って恐れ敬いながら神に喜ばれるように仕えていこう。実に私たちの神は焼き尽くす日です。